Lasi pini ladak neli press meet mate ladak nelitum kedo nangkok mate neli puthot lamklar kechipiji aphansi ladak pini nelitum dak press meet lo. Laso aputhaksi neli pini labangso alam paklar ponji pu aphansi neli dak pini press meet kehangpo. Si alamthe ke lahelo, kedamtang mate non hetjong nithom niphli mate labangso non hetjong ke-viral pik labangso alam aputhaksi neli lamklar pi kangtung. Alamthe ke lahelo je hala pu Sevares Teronpi pu alangliphan sitame penang atum nongno kejopon mate penang atum alangphan meme hainoro comment mate meme hainoro alangphan kipupon kaningjepon lapuson alamthe si neli puthot lamklar piponji. Si alamthe ahokpet alam abangke pulo pulotangte alangliphan nongno kejopon pulotangte neliphansi mate amuk neliphan sitame aphi tok abangke neliphansi alangli kadokave sitame rat athengno abangke amuk neli henlo la neli men pen chenglok la neli amen tokponpe si neli photo pensi penang an paklangponlo, alang pensi katpon rapjuilo, pinso ke lahelo pu alamsi penang atum social media along pachethangponlo. Si laso alam neli ahin pen tame lamklar pi kangtung lahelo, ahokpet kali laso alam ke. Lapen ne sitame katpon longle, lapen alang sitame lason nangkekatdun pu abangke ave. La kadokave ta chini phronglo, lapen la kadokave family atum sitame chini. Sitame neli aro puthot aro press meet hoi pen tame laso anongno ahui kedokok pen ajok Teron asor aphan sitame isi neli ahin pen tame diya kachohang kangtung mate kachiningri kangtung mate alanglitum aphan tame kachiningri kangtunglo. Neli ajoine pen alangliphan meme hainono kipupon lapen Teron asor, Teron a-family atum an sitame labangso anongno mane karju nangkok abangke neli ahin pen tame alanglitum aphan tame media hoi pen mate ladak press meet hoi pen tame alanglitum aphan ta chiningriponlo, kadokave aphan ta Teron asor aphan tame labangke neli ahin pen sitame nanglitum aphan diya chohanglo. Lapen labangso anongno neli ajoine pensi alangliphan sitame nongno pipondetlo, lapen alangphan sitame labangso anongno padopon-ikkoklo. Sitame labangke ahok kalidet puvoiphit sitame neli abangke neli hoi pen sitame diya chohanglo. Labangso alam abangke alanglitum neli jongjong neliphan pen ajoksi alanglitum ahem isi tame ison pen eson tame therak nangkok alam arju nangkok thailo lasi. Penang atum puthulo halaso video dokok tangho. Jo labangso video pu alam sitame labangso video sitame neli puthot klardak pen pachini ingtung. Ahoklo. Neli ke kadokave ta chini atum dolo, nangchini atum dolo. Sitame neli abangke lata paklardak nangkoklo. Neli kedamtang pen ningkan 3 bak aphrang pensi la video mate Karbi lamarjan anat akangthim alamarjan kali sitame lun anat alam, lalo, lun anatthu abang la album kadokave anatthu abang bonai-ikbom, lapen bonaibomsi vangbomlo. Laso pen alongsi labangso alam, labangso related abang ajoksi neli puthot paklarpon ingtunglo. La video dokok abang alam abangke lahelo je nelitum ene, nelitum dak Karbi Anglong along nelitum Ding-e Picture pusi pu isi production aso sitame neli klemponbom. Labangso keklem pen pulo tangte non hejong la chethan ningkan 3 aphrang pensi klemponlo labangso along ke, kadokave ta chinilo, CEO atum, CEO lo pulo tangte mate neli apor dolo ma ave pulo tangte komane aphan ta toipo, methang atangka pen ta pipo, komane chenam tahai po, mane chenam nam tahai po, komane tahai. Tame non lason apor dokok ahut pine lo pu tangte ahut pen ke ili methang sitame kopine dress kechenam kelangji lason sitame dokok tik ma chelon ma chelon le ma non labangso aphan abangke la melo ma haino lang ma langme ma langno ma puke neliphan sitame ahut pen ke nang-arjupon tik. Si lason aso apor si non sitame ahoklo shopping mall along, Zudio along amatsi alang dress ahi alang penilo, laso pen sitame neli methang tame alang nang-arjulo jo, kosonlo langmesen ma. Athe neli methangsi alangphan ka-produce nelitumsi kiba kehang pulo tangte alangli neliphan nang-arjuvekpo lapen madu a-producer pen sitame lake arjuvekpo. Lason a-dress chok ma, athe ahoklo lake producer atum pulote alanglisi majok sitame tangka pi apot langme langno lake neli sitame lake just mate arjudun mate neliphan nangchepaklang. Si laso adim along tame akhai no ta thangnat ta ave, tame monit atum kaprek kaprek kamatha pen si ladak meme hainono alam alangphan tame bokponlo la dokok lapu pusi. Puvoiphit sitame labangso alam abangke kadokave ta chinilo, la film anat mate lamarjan anat keklem atum abang pulo pulo tangte lake komane arloso pensi bojar dokok damrapet hala abangke kaprek a-matter lo ta shopping mall along peri kenam hala dak ta thangnat akhai no ave, neli laso alam ke klardak si chipilo halabangso apor ahut laso aningkan ta kali kedamtang aningkan halabangso alangli tame kedamtang ahut tame nelitum along video mate album abangke pin chiparjan pon helo. Puthot ako keklem pon thuji pu ahut apor Amatsi sitame labangso video duklo, amatsi puthot labang klempon un-edetlo, klemponpedetlo. Lapu lapen alam ta lapu lapen amatsi klemponpedetlo. Pi apotsi la ilitum along lapuson alam abangke, lapu-an anong kechepajuno lapen lapuson kachipupon tabaret ma, laso alamsi neli puthot neli menta isi pen ke kachiningri ta kangtunglo. Laso ateng pulotangte lason kaningjedun lapen kipudun atum sitame penang lake kechokche thepik pusi pu. La thang chinine pin pen nongno kejodet. Social media along lapu ke-post pon lapen kiba anongno kejo kejodun thu atum aphan pusitame lake aron do, IT Act mate di section 499 BNS sitame do lapen section 500 BNS la sitame do, ladak ta laso ain arong pen sitame thedung do, lake kachinine pin pen mate bang aphan di anongno kejodun lahuilo pulotangte a-reputation pen chenglok kadokave kapangnodun pulote laso pen tame alangtum case tame lake thedung a-case. Neliphan tame neli photo nangke-post pivek abangphu bangphi ma la kali ne kalang pen ma amuk lason pen pulote halaso alam pen neliphan ta lason nangpaklang pon pulote neli tame alangliphan tame neli ahin pen tame laso ain aron ke alanglitum aphan ta pabon pon. Pabon pon pulotangte neli ain aron alanglitum aphan laso ateng pen alanglitum aphan nephan chinine pin pen menmen lapuson e-photo lapuson ke-upload pon kaningje pon pulote alangtum aphan lake aron ateng pen ek pen lo pulote alanglitum ningkan hini apharman sitame dodam nangkok atheklo, jongsi kiba pote di alangli methang chehelat nangkokpo, government aron pulotangte alangli jongsi alangliphan pibalo pulotangte nelitum pidetlo pulotangte neli sitame piponpelang, sitame pipondet pusonte alangli sitame ningkan hini angbong mate kechehelat nangkok aron bek along pulotangte a-ek aron ateng pulote minute 5 mate minute 10 mate adha ghonta, 1 ghonta isi angbong masi laso akam klemdedun. Lapen neli tame laso ateng pulote neli khorcha damre neng kali, neli methang tame 400, 400, 500 pensi laso alamthe pen kalangphan pabon pendetdun. Defamation case tame neli pipon un lasi. Laso ateng pen tame neli klemponpe, pini dak lamklar kipi hoi pensi neli kadokave press meet athengno mate lapu media athengno si labangso alam ningjelo.